Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini saya akan memperagakan etika ketika kita sedang batuk. Begini, kalian jangan seperti ini. Itu tidak boleh. Etika ketika kita sedang batuk, harusnya kita sediakan tisu atau lap kain ya, seperti ini. Lalu jika kita batuk, kita bisa menutupnya seperti ini. Seperti itu. Jika tidak, jangan menggunakan tangan, atau tangan kalian akan terkena virus. Kali ini saya akan mempraktikkan cara mencuci tangan yang baik dan benar. Baik, pertama-tama kita basuh dulu tangan dengan air. Setelah itu kita tambahkan sabun. Oke, lalu gosok-gosok seperti ini. Gosok punggung tangan seperti ini. Satu lagi, kuku-kukunya biar kita terhindar dari kumannya, guys. Setelah itu kita gosok bagian dari sela-sela dari tangan seperti ini. Gosok sampai ke sela-sela, lalu memutar seperti ini. Bergantian. Setelah itu kita cuci sabunnya dengan air. Sabunnya ini sudah balik semua di tangan, karena harus bersih. Oke guys, itulah tutorial cara mencuci tangan versi saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.